3 alltaf vel. Jón Helga, Ingi Þór.
Hvað gerir þið hérna? Kunnið á þetta? Já, við erum bara nýttur á eitthvað. Jón Helgason. Nei, hérna, rauð. Hérna, svona er.
hérna niður. Við erum gert close 21. Close 1.
síðan 15. 22%. 15. Já, við hittum alltaf save match og þá ertu í rauninni búinn, sko. 54,7. 54,7, við langt fyrir ofan hvernig átt að vera hérna. Já, þetta er bara fyrsta móti, ég er búinn að spila í 3 mánuði. Yes. 3 ára mánuði. Þetta er þokkalegt fyrir það. Já, ríkt, mjög. Herri, þá er næst á blaði. Hvernig segir það? Segjum að einhver til dæmis negli hérna í 57, hlustir upp á 15, 13, svona öfalegt til að reyna, þá getur þú alveg skrifa, skilur við, 3, og síðan kemur sinnum á blúsuna fyrir neðan, getur þú gert 3, sinnum, 19, þetta, sinnum þetta. Ok, bara þetta til það er enginn að, og ef ég gerir bara vitlaust við það, þá er þetta lagað og Já, það er þetta lagað, bara tala um þetta eitthvað veist. Ok, þá á þetta verður, það er ekkert vandamál, kveikja á sig, það vil ég hitta eitthvað upp Já, bara, það má alltaf taka nokkur umfyrir, og þú lífur ekkert á að klára, sko. Bara höfum nokkur tíma, það er ekki nokkur tíma. Þannig, já, ég bara, ráðis. Ég
Besti eða hvað? Prófa að gera allir bort, maður sjá hvað gerst það upp. Hvaða leikar er þetta? Sigurður Sölvason og Úlfar. Þetta er ekki. Sölvason, hann er ekki inni. Sigurður að spila. Það var bara loksins alveg út. Við erum að fara að gera þetta milli hverja einsta leikja. Já, þegar hann er að spila. Við getum ekki annars verða lengur á mig. Hver er Sigurður? Það er þú. Þú ert maðurinn í bópanum. Þá má þú fylgjast með hann. Þeir hafa ekki skráðan einn. Skráðan ekki, það er hægt að bæta honum við eftir einhverjum bók. Þannig að við þurfum að bæta svona og skrifum bara niður leikina. Og við erum að skrifa niður bara allt með þetta í hvernig leik og hvernig leikinni fara. Spjald hérna, við gerum spjaldi. Þetta er ekkert góð. Hann að spila núna. Já. Svo bara gerum við bara play, skilur við hvað var best á 5 eða ekki. Þá er það ekki, já, því að leikinn er á milli, já, það skiptir ekki máli. Já, ok, þá bara skrifum við niður það. Þetta skiptir það máli, en Við báða. Já. Þá skal ég sagði fyrir báða. Erum við ekki að fá það bláa til að geta skrifað þetta? Jó, við bara snúum blaðinu við, skrifum þar. Já, eftir hvern legg eða? Nei, bara heildar, bara það sem kemur í lokin. Við bara gerum þetta saman, svo. Byrjar. Býttu nú við. Svona.
transfer on the bottom. Er ekki betra að rotate þetta hér? Það er 5 triple 20. Maybe it's just better to use this one. Or this one. Agree. Þetta er fyrir ekki. This is buggy. Já, þetta er shit. Strax byrja mind games hérna. Did you saw this fucking triple 20 here? It's like at least not a triple 20. Já. Kannski aðeins. Much better than that. A bit on the Hver á að byrja? Já. Kvöldur. Okay, aftur ekki bara kona. Það vissi ekki að ég væri nýr umtíðar. Hver er að velja? Viti? Cats. Cats it is. 6 mínútur að byrja. Til að við 6 og byrjum svo. Já, ok.
Hinginu. Þessa. Svona. 60.
90. Vale, 15 euro. Of mikið? Hver?
hugsaði 20 bara, sorry. Sorry, ég skil það 20, ég vissi það ekki 20. Thank you. Meðaltali hjá báðum og hvernig við fórum. Meðaltali hjá báðum? Já. 37 og 38. Gera það í öll harfinu? Nei, hvað er að fórum? Það var ekki fólk að sjá hvernig í stjórnir.
bara lockout. Verða það niður í vinstramenningi í lockout. Já, vinnur. Við komumst í gegnum þetta, ég hef enga trú á öðru. D-A. Er þetta stórt stig? Skiptir ekki máli. Hvað er ekki 10? Þá finnum við bara mig hérna á móti Úlfari 8-6 og Úlfar. Nei, ég er Ingi Þór. Hvað er ég nú? Ingi Þór, hérna. Er ég eitthvað blindur eða? Hérna, en er þetta? Þau viljið ekki kasta eitthvað? Úlfari finnur þetta, hann þarf að velja þetta er. Ég finnur þetta. Ég tek á bara 6 úr, bara klárt. Ég skal þá byrja að velja, ég ætla að velja heads. Þú ætlar að velja heads. Tails. Ég held að ég sem er svona tracker, þetta er bara svona 1 á móti 5. Vilt þetta? Já, þannig að ég til öryggis. Ingi Þór.
Nei. Oh shit.
Ég hitti bara í fucking doppul, sko. Hvað er í gangi? Ótrúlega maður.
Auðvitað maður minn. Það er ekki fært. First night. When the double should come, it will be really, this would be 75 euro kit just for fun.
48-5. Nei, jú, þetta er þitt. 47. Það þurfum við bara að loka okkur af. 60. Hvaða leikur er þetta? Er það þessi? Og er þetta ofar? Skrifaði Jón Ingi eða? Jú, hérna. Nei, þetta er ekki búið. Nei, Hanna, það sé hann það ekki.
Okay. Continue.
Nei. Bara þú dettur bara úr eins og í öðru. Já, þannig að, já. Gráttjart. Já. En gerir þú þá? Já, þú veist, það er 1, 2. Já, ok. Þá er þetta bara... Þannig að þú eru eitthvað vinnur þetta bara. Já, ég held að það sé þannig. Þegar að finna verið í þessu bak, það er bara ekki sagt. Svo maður þurfa að taka út. Sko, hún er náttúrulega, hún dettur út. Þannig að ég held að það sé þannig. Áður þess. Þannig að allir sem er Nei. Þetta er ekki hérna. Sett á, er ekki á handvara? Dreif þá til baka. Svona. Og, Það voru svista yfir á hann. geri ég það. Þarna. Það er svona. Þetta er þá bara... Já, það er farið, sko. Hún dettur út.
Þetta er síðasta. Jú. Við erum komnir inn í 16 umferð, sko. Við erum komnir inn í búin með 15 umferð. Já, ok. Þannig að ég veit ekki alveg hvort það er. Ég áttaði mig ekki á því að Það er ok. Á bara að púla upp. eitt spjaldið orðið. Á hann ekki að segja til ef það er. Ég gerði það, ég sagði þetta síðast umferð. Já, það er síðast umferð. Þannig að ég áttaði mig ekki á því að bara En Ó, þá færi ég þetta hérna yfir. Færi þá í Jón, komdu hérna. Fyrir hann. Garðar. Hvað gerur Þetta er á Baldvin, sko. Er hann að gera nú? Nei, hann er búinn, þetta er búið. Já, Sigurinn á Garðar. Gerum. Já, nú er það á Baldvin. Já, en það var bara á Garðar. Svona, og svo bara. Ok. Stiga već. Gerðu það 57. Nei, það er bara
Come on. Come on. Kijk terug. Gustavo, questi accordi.
með Siggi, sko. Jú. Hver var undan? Ég segi eitt á coin toss. Eitt á coin toss. Það er Siggi. Þannig að ég er þá hóm. Það var Nonni. Sjá það. Ég er byrjað.
så vem? Dagens.
Confirm. Save. Add match. Save match. Og þetta er ég er með 42,3 og 52,4. Sýttu. Skal taka mynd af þessu. Hvernig skiptum við hérna yfir á Ég er ekki klára. Stendur aftan á svoðið. hvernig við förum í það? Það er ekki tíu. Það er ekki börn. Til þess að fara aftur inn í þetta þá er bara hérna loggátt sem er í vistramenn. Áður að loggur inn á í mann ekki nákvæmlega það. Spjald, leik. Það er að fara inn í, sem sagt, ekki inn í mótisjátt, þetta er bara fyrir. Já, ok, en til að fara inn í móti sér. Það stendur alltaf stöður. Stíka 24 og góðum stöðum. Já, hvað stóður það? Nei. Svo bara OK þarna fyrir og tournaments. Spjald 10 þarna og setur inn í guðlar 10. Svo finnum við bara leikinn. Það er Garðar og Jón. Garðar og Jón Helga. Garðar og Jón Helga. hérna. Þú mátt bara íta á það sko. Já, Bara continue. Og svo bara fara þér í coin toss á eftir. já. Það fara í þetta coin toss eða? Já. Getum við gert aftur það? Ég tek bara aftur undan hann. Teitt?
ekki svissa, finnur við?
Television guys, huh? Me, can I choose? Hats. Game on. Game on. Okay, game on.
Nú við skulum gera bara þetta 12. 12. Nei, hann er ekki. Já. 30 svona.
Tails. Give me just 2 minutes. You are on the phone and busy. Do you want me to go by walk home or Vopnafjörður? Do I wanted to? Do you want me to go by walk Vopnafjörður? Six more. Three more. Game on. Á þessari. Nei, þá skjóða hér. Ragnar Jóhann. Hver er á undan? Það er jú. Þú ert þá bara hóm. Næs. Herðu, við erum í, það er eitthvað öðru, við erum ennþá inn á. Þannig gerðum við ekki einhverja úrjur. Nei, það er þetta. Skaldir. Ítaði tölvuna. Ok.
3 og 5, nei, 3 og 4. Já. 35.
Nei, byrju, var þetta ekki 72? Var þetta ekki þrefaldur einn? Nei, fyrir ekki, það var þetta 70. Wow, far away, far away. Þetta er 71.
70 drifter, okay. Ekki rétt sem það? 77. How we started with Eddie, only 45 tank. We both finished over 60, that was huge. Dat is een few good laps. Yeah. Знаешь, когда играешь в тебя, очень быстро ты как get price. Сразу начинаешь якать, да? You can learn Russian, it's okay. Äkki nunna. Что бе, я играю тортилу, не? You decide when you're ready. I'm not getting any better, but I think so. Что, кто райдер? I'm always a head guy. First time today, I will start first. Okay, yeah, 1 minute. Let's shoot some fun. Come on.
Nei.
6, ja. Yes.
passa þig. Leikur þér. Já. Skiptir kannski ekki máli. Heima.
vinnur búið í byrjun og þá heldur þú að það vinnur það. Þú er alltaf ekki neitt skláð. Ég er ekki með að lenda einn bók og bara.
Hér fíkinn er ristur. Nei, við taka aftur og með það. Þannig að ég þá, náttúrulega, þú ert dómar í leiknum. Já, ég er sammála því, mér finnst það að gera aftur. Mér finnst það að vera þegar við ráðum það. Þá er það ekki aftur. Aha. Þú ert náttúrulega dómar í leiknum. Ég ætla ekki að vera Nei, ég bara kann ekki þetta annað. Sitja á það. Það er bara enginn alveg. Very nice, very nice. Þú lítur bara á kurvan. Home one, svona og fá everything. Fjóri síðan, fjóri tveir.
time today I will start first. Yeah. Waar staat? Kijk eens. Ja. Nein. Skalli. Nei, þetta Á niðri. Best á 9 og svo lagið það. Eitt. Oh ja. Zit daar nou? Nou. Oh, toe, gewoon maar.
gengur ekki eftir. Stóðsinn var 26.
It's like 5 kilometers away.
54, 54. Já, líka bara fyrir stað. Allir leikum bara. Engin guttskotna. Jú, bara inn í hérna. Það er hérna 30-23. Okej. IDA. Já, ítt bara á hana í mig. IDA 23. Það er sama hvað svo velur við borðum með 10. Change your password. Hver vil ég? Þetta er bara á okkur. Skiptir yngur. Face. Svo tournament, You said this, never face. svo elsta Three in a row, so. og nummer 10. Herra, Gimon. 10. Gang til rödd. Gang ykkur. Kannski á þínum? Það er góður. Ég er bara í klukkutíma pásu. Kjarnskili. Þá var að finna ykkur en. Það er Ingi og hérna Garðar. Jón Ingi Garðar Jónsson og hérna, þessi fyrir. Þessi leikur, já. Það er bílum svo í dag. Já, já. Takk fyrir það. Hver er að velja? That's a dish. Þá var það Ingi.
40. Ja, 40. 60. 96. Þrjátíu. 56. 57. 80.
42. Áttatíu. Fimmtíu. Áttatíu. Nei, 44. Ísprenging. 60. Fjörutíu. Hundrað. Sextíu. 96. 70. 60. 43. 40. 50. 60. 60. 70.
Síðan, já, þannig að þetta eru tók 6 tíma þetta. En síðasti var slappur, 60, 65 og síðan 47. 56,4 yfir töfan, allt yfir 55 kemur bara með síma. Nei, best of. Ekki bara svona, ekki? Jú. Já.
42. Númer 7, 8, 28. Var ég 3,19? Nei, fór í 21 sem. Nú fyrirgeðu. 59. 19, 21. Sjá. Hvað var þetta að segja? 19? 19 og 21. Svona. Ok, og þú Sigurður? 48.
Svona. Alveg bara njóta mér aðeins. Það er gott. Þetta er einu veitt. Við fórum tilbaka. Þetta er svona. Þetta hérna er 95 og hann á eftir að gera hérna. Þetta er bara út. Flott. Hvað sé ekki þinn? Stólf, 69.
Hvað segir þið? Það er þriðja. Ég eftir að skrifa þetta. Fimmtíu og tveir hjá